kagurangnan. Kaya magugma kita. Ngunyan na aldaw nin Domingo, igwa kita nin dakulang rason tanganing magrukyaw. Tulong aldaw pakatapos na siya magadan, inutob ni Jesus ang sa iyang panuga. Siya nabuhay liwat. Kaya ang mga angheles nag-arawit. Ibinareta ninda ang sa iyang pagkabuhay liwat. Ang kamundoan ni Santa Maria nasanglean nin kaugmahan. Ngunyan, iandam niya to ang satong sadiri sa pagpamibi. Hagadon niya to na kita maging mga saksi sa pagkabuhay liwat kan satong kagurangnan. Ipahiling ta sa satuyang pagkabuhay nan satuyang Diyos buhay na. Yaon sa tahaw niya to. Kawanta po nin lugar na makaagi ang imahe ni Ina. Si Ina pasiring na dapat digdi.
Ngunyan, sa tuya pong masasaksihan ang pagsalubong kan sa tong kagurangnan Heso Kristo, saka kan sa iyang ina, si Birhen Maria. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo, ang kagurangnan mapa sa Indo, Mong Espiritu, mamibi kita. O Diyos na makakamhan, ipinamati mo asin ipinahiling si Birhen Maria bilang ina asin katuwang sa pagligtas, ang labi-labing pagsakit asin kamundoan sa pagkakadaan ni Jesus sa krus. Inagihan niya ang dalan sa Getsemani asin ang makiinang pagtios. Nahiling ang mga kasakitan kan sa iyang aki, alagad ang gabos sa sakripisyo niya bilang ina, nagkaigwanin kapanoan nin kaugmahan sa pagkabuhay liwat ni Jesucristo sa mong kagurangnan. Kunan sa mong buhay, panunin kadikluman, asin mga kasakitan. Tabangan mo kaming mahiling ang liwanag din sa imong kahadaan, sa buhay na daing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kan na mga tugang, kadakol ang dai nagtutubod na si Jesus na buhay liwat. Agad sa talaga nin mahal na Diyos, na utob ang doktrina divina, si Kristo na buhay liwat. Ang pagkabuhay liwat ni Jesus, natunay siya sa saiyang panuga na siya mabubuhay liwat. Dakulang milagro asin nga ngalasan ang pag-utob na maitao ang pinakapambihirang regalo pano nindaing katapusan na pagkamuot nin satong kagurangnan sa lambang linalang, tinubos kita sa makuring kasalan. Mga tugang, himateon niyato ang lambang istorya kan satong pagtubod sa mga dityos asin mga awit ka mga angheles sa pagbalangibog kan marhay na bareta, si Jesus na buhay liwat. Ngunyan, sa saiyang pagkabuhay liwat, patanuga ang trumpeta nin kaligtasan. Ang satuyang mga angels, Mary Virginia P. Lara, Aki Ninda Bernadette P. Lara, asin Alan P. Lara.
Hailey Ezra Arines. Aki ninda Seth Arines, asin Marison Alegre. Si Athena Franchel B. Bolante, aki ninda Anthony P. Bolante, asin Maribel B. Bolante. Si Mika Venice F. Baldosa, aki ninda Marlon Vincent Baldosa, asin Patrice Maika. Si Nino Dan Matthew A. Encinares, aki ni Christine Joy A. Encinares. Si Francine Amory Tanay, aki ninda Francis C. Tanay and Majin C. Tanay. Si John Rick Raven G. Tortoles, aki ninda Eric B. Tortoles, asin Leia G. Tortoles. Si Johanna D. Panis Adupe, aki ninda Eduardo P. Adupe, asin Eden P. Adupe. Mary Iris G. Barbosa, aki ninda Sebastian Barbosa, asin Ada G. Barbosa. Gail Rochelle Dacapio, aki ninda Rojul L. Dacapio, asin Michelle S. Core. Aleja May L. Padayaw, aki ninda Rainer Joshua Padayaw, asin Noime Padayaw. Amara Eunice Tande, aki ni Architect Maricar Tande. Mayumi Elisa Fortuno, aki ni Elizabeth A. Fortuno. Emilia Miriel L. Abeligos, aki ninda Wayne Thomas Wilson, asin Katrina Leron Abeligos. Gabriel Ali B. Di Maculangan, aki ninda Alan Jake B. Di Maculangan, asin Maria Lily B. Di Maculangan. Charlotte Elizabeth de la Rosa Mana, aki ninda Camilo E. Mana, asin Annalyn D. Mana. Cathiona Aiden P. Alarzar, aki ninda Anthony B. Alarzar, asin Catherine P. Alarzar. Margot Antoinette L. Bado, aki ninda Neil Anthony C. Bado, asin Ria L. Bado. Eliana Summer L. Asopardo, aki ninda PJ Asopardo, asin Patricia Luntok. Asin ngunyan mga tugang, ang satuyang fifth angel. Archangel Raphael, iyo si Candice Ayana T. Molieda, aki ninda Mr. and Mrs. Sherwin and Maria Angelica Molieda, kan Zone 6, Bagong Sirang, San Felipe, Naga City. Upakanta po mga tugang ang satuyang fifth angel, Archangel Raphael, Candice Ayana T. Molieda.
Domingo kagahan, iyo ang pagkabuhay liwat, kang tubos ng kinakban. Magaya-gaya ang panahon, mga gamgam sa kakahoyan, nag-arawit, nagturugdod, naglupad-lupag sa ugmahan. Tabi ka preskang huyop-huyop, mga burak sa miyo mahamot. Pagsabat kay Kristo nagpuon, hali sa kutkot bubinangon. Enot ang daga nagkunog-kunog, nakadangkap, liwarang sumunod. Hali sa langit, sarong tingog, ning maugmang, bareta na dangog. Tulos ang mga bat nagapo, sulugman, nakapinto. Kumikukal, lumilipong nabiyo, ang dulugman, nabuksan tulos-tulos. Mga gwardyang soldado, natikbahan, pagkahiling, nangangalasan. Mala sinda na pagdalagan, sa makuring katakotan. Alagad ng mga soldados, naan, kapitan, silang hinos. Nakapagsaksi, sindang lubos. Kang pagkabuhay, liwat ni Jesus. O Birhen, nakukurangnan, Mariang ginagalangan, pano kagrasyang mahal, na labi sa mga nilalang. Liwat, upakan po niya to ang satuyang fifth angel, Candice Ayana T. Molieda. Ang satuyang fourth angel, Archangel Gabriel, iyo si Gino Anton B. Ijan. Aki ninda Mr. and Mrs. Angel and Marjorie Ijan, kan Zone 2, Taal Street, Tapas Compound, Magsaysay Avenue, Balatas, Naga City.
Ugpakan po niya to sa tuyang fourth angel, Gino Anton B. Idjan. Naman tulong Maria, naggayak sindang maaga, masungko sindang talaga, kay Jesus nakagurang nanta. Anuan sa indang mga dara, sa lulubngan mayong iba, sigid ta lilinigan ninda, ang lulubngan na pinto pa. Insenso kamangyan iba pa, pahamot sa bangkay niya. Si tanganing si Jesus mamuraway, sagud na siya mabuhay. Alagad pag-abot sa lulugman, sinda naktikbahan, namumungnan, pagkahiling nindang nabuksan, magabat na gabo sa pintuan. Alagad sarong anghel duman, nahiling ninda nakatukaw. Kanang bareta, sinda sinabihan, nakarangakan sa indang daghan. Hare na kamo matakot, hare na kamo magmundo. Ta si Jesus nakagurangnan, dai na digdingon yan. Ta siya nabuhay na, lakaw kamo sa Jerusalem. Si Pedro, nindo hanapa, mga apostoles, iba pa, barita nindo sinda. Si Jesus, yaon man sa imo, pagtubos sa mga tawo, na nahimo sa tulak mo, sa iyang pagkanitawo. Hallelujah, hallelujah, Liwat sa tuya pong upakan ng sa tuyang fourth angel, Gino Anton B. Idjan. Ang sa tuyang third angel, Archangel Michael, iyo si Iria B. Ablay, aki ni the doctors Irvin Philip and Ellen Keith Barreda Ablay, kan San Francisco Village 2, Pacol, Naga City.
satuya pong upakan, ang satuyang Archangel Michael, Area B. Ablay. Si Maria Magdala naman. Sa kairiban, nagasway. Nasa diring puminaklay. Tansong ko, liwat sa tulugan. Sa namamon, ng anghel, tayo pa siya naniwala. Kaya ang bangkay naniwala. Tahinapon ang pohona. Palatang siya makanumpong sa mga laki daigirong. Ang hunat niya para tamong. Kaya tuloy sinapot. Ang maestro digdi linubong. Halagatan bangkay niya hinapon. Kung alam mo, saan siya dinara, tabi man, nakaduktok talaga. Halaga si Jesus, hinapot siya. Maria, malumbay. Alam na, tatumamondo ka. Haboni, maestro kan mahal. Oleh kan, magagami ang masya. Tulus madapa, minasamba, madog si bisnis niya. Dai mo ako, totan. Dai mo ako, hatkan. Tama polikalo sa Diyos Ama. Ama manendo sa kalanitan. Taman ng Diyos nakukulangan. Hinanagi tapalandar sa mga kababayan. Hallelujah, hallelujah, Upakan po niya to giraray, si Area B. Ablay, ang satuyang Archangel Michael. Ang satuyang second angel,
Angel of Peace, iyo si Savior A.O. de los Reyes, aki ninda Mr. and Mrs. Edgar J. and Luz Matilde Nina Dorotea Ortega de los Reyes, kang Diamond Drive, Lumeda Subdivision, San Felipe, Naga City. Si Maria, ina ni Jesus. Ang puso niya panong pagtios, nagsulo-sulo ng padagos, daing ranga, panong hapdos, pagluwas tolos ni Jesus, sa lulubngan, sa diiyang dinagos, tungkoan inang matinios, sinabihan niyang padagos, inako, paladan, kadamay ko, sa kasakitan, hilangaan aki mo ngunyan, buhay na ang sa kumarawayan, mauguma ka mong magaya-gaya, ang mundo mo, wangahon mo, taan pagkading ko, kadan, ng namungan na, nin buhay, na daing, sa kasaguran, urog pang, sa ugmang pirit, taan, pagkasalang, marupit, nakaalpas, sa jablong mahigpit, sa Diyos, sinda nakabalik, ang simbag, kan inagpaladan, tana aking namutan, ngunyan, tana ako, na umayan, sa labi-labing kamunduan, Magnificat animam mea dominum, naurokyaw ang kalag ko sa kugaranan,
Ta pinagkanigo, minsan alangan, makidamay ko sa pagtubos, nin kinakban, nabuhay at balik, nasiring sa sinabi niya, nabuhay nagbalik, siring sa sinabi niya, Alleluia, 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 Alleluia. Oray nanin kalangitan, ansin kan bilog na kinakban, tinaos, ha? What? Mga kasakitan, mawibayan, nin kogmahan, Alleluia, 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 Alleluia. Liwat sa tuya pong upakan ng satuyang Angel of Peace, Savior J.O. de los Reyes. Asin ngunyan, sa batonta asin tauanin makusog na palakpak, ang satuyang Easter Angel 2024, si Paquito R. Mayaw Jr., aki ninda Mr. and Mrs. Paquito and Janine Mayaw, yung Zone 6, Bagong Sirang, San Felipe, Naga City. Yung salampati, ito mo na itong salampati. Masyado yan. Hawakan mo mamaya bitawan mo. Upakan po niya to giraray ang satuyang Easter Angel 2024, Paquito R. Mayaw Jr. Maria mabingion, banaan tuon, ala ka magintabon,
nga mabuting kanuron, tagob sa imong puso, natagob na mundo, sa krus sa pako, ang luwa ng turo, ali ang sakitan, di na nalagitan, balik ng buhay, ang aki mo sinalingtan, buksan niya ang langit, mahangil ang awit, yung masantos na Padres. Hahalian ko han mahal, anan tulion kasanlan. Pababa-baba po ang aki. Pababa-baba. Pababa-baba po, Tabi. Okay. Hey. Para makita mo yung mabansay. Kay nanon yan. Kung ikaw naman mapapantog na reyna na bundok. An ng Diyos na has tubos na Alleluia, Alleluia. Dahil ka mo matakot. Ta si Jesus buhay na nun yan. Alleluia, Alleluia. Di ka mo matakot. Ta si Jesus buhay na nun yan. Alleluia, Alleluia. Dahil ka mo matakot. Si Jesus buhay na nun yan. Pabigin mo kami. Liwat, sa tuya pong upakan ang Satuyang Easter Angel 2024, Paquito R. Mayaw Jr. Mamibi kita. O Diyos, huli sa pagkabuhay liwatin sa imong aking si Yesu Kristo, na sa mong kakurangnan, nagpakanigong mapaugma mo ang bilog na kinaaban. Nakikimahera kami, nahuli sa pagsurok ni Birhen Maria na sa iyang ina, pakaabot lugod sa mga kagayagayahan nin buhay na daing kasagkoran. Amen.
Palakpakan ta po gira. An Hello. Mga tugangan sa tuyang mga angeles, Archangel Ati Molieda, Archangel Ton B. Michael Iria B. Ablay, Angel of Peace, Savior J.O. Asin ang satuyang Easter Angel, Paquito R. Mayaw Jr. Upakanta po giraray sinda. Diyan po mga tugang nagtatapos ang satuyang pagtunton. Happy Easter po sa Saindugabos. Isusunod po ang satuyang Santa Misa. Ang mga magurang po kung pwede, pakikuana ang sa indang mga aki. Diyan lang po sa baba dahil digdi po gigibuhon ang misa.